Bon tardi, bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Un felis tardi na bosnan tur presente. Awe nos ta ranca sali cu nos. Ey, amo, ta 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 vuurwerk, ta vuurwerk, ta vuurwerk, ta vuurwerk, ta vuurwerk. Un saludo pa Feliciano. Awe ta Feliciano ta tras e botonnan, el a sende un pagar aki den tras e konopinan. Si. Bo tin boton? Ah, ok, bo. Ah. Ah, ok. Bon, Feliciano ta tras di e, e konopina. E konopina, boton e no tin, pasobra... Um, no, ni na karson tampoko. Ta tin, tin. Sí, por ta, por ta Feliciano su botonnan a plooi. Feliciano, kon ta? Nos tei, nos tei. Feliciano tei, awe ta Feliciano tei. No, mi amigu ta, mi amigu Boris. Bo amigu ta yega betar. Ah, ta yega betar. Mi ta wak ora e bafa e avion e pasobra e tambe el a bai di vakansi. Feliciano, kon a bai ke aña nobo? Laat nos kuminsá einan. Bo masha bon mes. Kon kon bo a haña e kantidat di vuurwerknan ku ta tin? Bo sa no. Ora ku ora dje ora bati mi tende brakata brakata Si, di si, pasá si. djesdos tabata ketu ketu. No, tende, tende, tende kiko a pasa no. Tende kiko a pasa. Ami tabata na soño. Sí. Sí. Anto mi a bisa mi kasá lanta mi. Anto e sí a keda da lanta pasobra e tabata kere wak kos na Kòrsou, kambio di aña. Pero ami tabata na soño pasobra e kuenta di kambio di aña pa mi no ke men nada. Absolutamente Ke mania nada. bochinchi klap ta tin bochinchi Guarda no, paso leu leu, ma el a e di el a bisa mi lanta pero mi ntende esei mes. Anto leu leu mi ta tende e kier sa mi e microfoon aki ta mucho alto. Ok, leu leu mi ta tende. Klapch! Mi ta tende un sonido sí, pero e kurpan tabata duna pa lanta. Pues, mi a sigui drumi, nan a gasta nan sèn ayafó, ami no a gasta niun depchi pasobra mi n'tin, i ora ku n'tin un por gasta. Un tin, un por gasta. Feliciano Anto, bisa, ah, of ta paso nos un nara futbol. Tambe. Ah, ok, bo. Ya. Sí. Anto ora ei mester cuminsa nara futbol pa Feliciano tin algo di sen. Sí. Pero asina ei. Ya. No, ami, ami m'a ripara, m'a pone hopi atencion, m'a wak, m'a ripara de dos or. Prome ku normal bo sa haña fe ban di ocho or, dies or di anochi Nan ta kuminsá tira. Sí, mi kachónan, mi pober kachónan, mi tin rabia riba e asuntu di kachó. Nos ta bai ku un yamada aki despues pa nos ranka sali tambe ku e parti deporte. Si, loke mi ta bisa ta, bo ta ta mira e vuurwerknan no tabata na kantidat, tabata lanta kore den bario. Si. Bo ta mira tapei ke men, bo ta haña e kòrá ku bo sa haña den bario, no ta tin ke men di ta en bèrdat. Pero mi a komprondé ku ta tin problema ku vuurwerk. Si. Nos tin yamada? E importashon di vuurwerk. Mi tin Ibi, mi sa kiko ke bisa for dje awor aki. Ibi ke deseá hendenan bon aña, la nos yama Ibi. Ibi kòrtiku pasobra nos tin bai ku un par di yamada ku nos tin ku yama, ku hendenan ta pendiente di nos yamada. Felis kambio di aña Ibi, tur kos bon den 2025. Feliciano, Randy i tambe Boris. Tende, Randy, esaki mi ta bai hopi kòrtiku. Mi ta deseá Feliciano i tambe tur e grupo di Bos di Boneiru un bon kuminsamentu i hopi forsa. Anto mi ke pidi tambe no, no desmayá. No pèrdè kurashi, Randy. Pasobra esaki mi tin ku ku Hesus mes, ku ta Yu di Dios a bini na mundu, nos a mat'el. Awor ta kiko ta para pa nos ku ta un pekador? Awor asina ta, mi ke pidi bo, Randy, bo sa awor aki promé kos mi ke pidi bo, duna mi e alineashon di e ekiponan kon nan posishon ta. Bo konfia bo sa hopi hende ta pidi mi pa mi pidi bo of pidi rey, pero rey a rabia bisa mi ta kontra di dje, ta berdad. Mi a pidié duna mi ta un kos masha bon si bo por papia di ke ekiponan den exterior riba bo tera mes, Randy, di komo ke duna Kiko ta e relato, e final di aña pasá di e ekiponan na kua posishon nan ta? Masha danki, Renny. Despues nos lo la sigui papia. Ok. Sea, tin henter treshent i pico dia mas ku no por papia. Kuantu sèn ta kobra? Ata doño. Doño ta den Bos di Boneiru. Mi ke sa kuantu sèn ta kobra Pa bo nara un wega pa mi. Ok, keda pendiente p'esei, nos ta wak ku nos por entrevistá e doño, pero nos tin otro kosnan ku nos ke pasa promé, enton si sobra tempu nos ta entrevistá e doño riba e parti di kobramentu ei. Pero esei ta bai, esei ta bai apart si, no den aire. Bon, esei ta Ibi, Ibi a drenta fuerte atrobe kuminsamentu di aña aki. Mi ta bai yama un persona, un persona ku sigur inkansabel ora ku e ta traha, ta un persona ku durante aña pasá praktikamente bo no a tende su stèm mes na e radio aki, pero sigur parti patras e ta e motor grandi tras di e programa di deporte aki. E tabata sufri di un kebrante di salú, el a lucha ku su salú. El a yega basta leu y poco a poco e ta recuperando di biniendo bek cien por ciento den comunidad y e ta un persona incansabel. Sigur nos tin cu gradiciele masha hopi mes pasobra despues cu nos amigo colega Watty Emerenciana a no ta hunto cu nos mas, nos tin Erika, Erika un momento, Watty Emerenciana no ta hunto cu nos mas. Nos a tuma over y e persona aki, sigur Erika Mercera tabata un di e personanan cu a keda encurasha nos, anima nos, duna nos tur e energia pa e programa aki sigui drei cu e mesun, como se bisa, e mesun keintura. Ku nos amigu Watty Emerenciana tabata ta hasie. Nos ta tin Rey ku a bin aden, nos ta tin Ryan Martha, nos ta tin Eddie Christian tambe, ku sigur nos tin ku gradisí pa e gran trabou ku den 2024 nos a hasi. I e aña aki tambe nos ta sigui ku e mesun ánimo. Nos tin Erika na liña. Erika, un felis atardi, un tremendo comienso di 2025. Bo deseonan pa 2025? Bon tardi, Bos di Bonaire 94.7, especialmente Renny, Feliciano y tur e otro ploeg cu ta traha hunto cu nos, esnan cu ta sinta trai control, esnan cu ta e ora cu nos ta bay live cu e programa tambe cu ta saca nos live. Y pa e pueblo Boneriano un feliz aña 2024 cu hopi prosperidad, speransa, fe y salud. Sí, Na Eric. primer lugar mi kier a yama danki na. tur tur nos sponsornan ku ta hasi e programa posibel. Esnan ku ta kere den Mi Deporte 94.7 ku ta tei for di promé momento i esnan ku a drenta huntu ku nos pa join Deporte 94.7. Nos ta gradisido na Renny Winklaar ku Rey i no lubidá riba Eddy Christian i tambe nos tin Rayo Marta ku ta hasi e programa posibel. Nan ta pasa deporte pa nos. Nos ta gradisí inmensamente na tur e deportistanan ku nos a saka tur luna. Kada deportista. No lubidá ku den e luna di yanüari aki nos lo bai saka nos deportistanan di aña 2024 i otro mas premionan ku semper t'ei. Nos ta pidi nos sponsornan pa sigui ku nos pa hasi e muchanan kontentu. Tambe nos ta pidi e gobièrnu di Boneiru tambe pa duna nos un man pa nos sigui ku e programa. Di parti nos ku ta hasi deporte mi 94.7, nos ta gradisí doño di Bos di Boneiru 94.7 pasobra e aña aki nos ta yegando 25 aña. Un danki spesial ta bai na señor Feliciano Piloto ku a permití nos kans'é, pasobra mi por bisa kans'é, tur e añanan te ku nos a yega 25 e aña aki. Dios yuda bo, Dios sana bo i Dios duna bo forsa pa sigui tene pasenshi ku nos. I na e sponsornan un miyon di grasia i na tur otro ku ta koperá ku nos ku no ke pa wòrdu menshoná, tambe nos ta gradisí ta gradisí boso. Dios bendishoná boso rikamente i oumentá loke boso yuda nos kuné. Aha, Erika, nos ta, nos sa cu abo ta e motor tras di e programa aki, tambe tras di e parti di hunto cu e comision cu ta traha riba premiacion di nos deportistanan. Tin un fecha caba caminda nos lo bay premia e deportistanan di 2024? Esei a sigur sigur. Nos ta kere cu aki dos siman prome cu nos duna esun cu ta cansa su curpa cu e programa aki Renny Winklaar. Nos tin e fecha, pero nos ta warda nos hañ'el di prent pa nos por notifiké na radio. Pasobra nos no haña e invitashonnan ku nos tin haña for di Flamingo Communication. Ok. Erika, mi ta yama bo hopi danki pa e tremendo trabou ku bo ta hasi i tambe e spasio ku bo a duna nos, e konfiansa ku bo a pone den mi persona huntu ku Rey, tambe Ryan, Martha, Eddy, Christian pa nos por a hasi e programa aki tòg te keda mantené ku e éksito ke tabata tin pa hopi aña. Nos tabata sigur den bo Reni, nos a saka bo, hinka bo pa bo Transmití futbòl, esei mi ku defuntu Edward Emerenciana wòrdi bala bala a hasi i nos tin konfiansa tambe ku bo por hasi deporte pa nos. Ok. Un danki di kurason, Dios bendishoná bo rikamente, Renny. Ok, danki Erika, nos ta sigui den kontakto. Danki, felis dia, ayo. Sí, esina nos a kombersá ku Erika Mercera, un di esunnan ku ta motor tras di henter e programa di deporte aki. I sigur nos lo bai ta aktivo e aña aki. Mi ta kere e aña aki ta bai bira tòg e aña kaminda bo e pueblo, fanátikonan di deporte, deportistanan ta bai sinti ku e presensia di Erika Mercera sigur pa trata e parti di premiashon ya. Tin un fecha bu ta caba, nos ta guarda riba Erika pa nos haña e parti oficial di e fecha caminda nos ta cuminsa premia nos deportistanan, esunnan cu a destaca den 2024. Tambe esunnan manera semper a custuma deportista di luna, mi ta kere cu e aña aki e tempo ta mas, tin suficiente tempo e bia aki Erika lo ta dispone di tanto tempo Pa nos saca nos deportistanan di luna manera semper den pasado e e programa di deporte aki na Bos di Boneiru a bin ta haci ke men di deportistanan aña habri cuminsa prepara bosnan mes parti disciplinario parti di perform bo mes pa bo logra bo exitonan pasobra tin un comision cu ta wak bosnan rond den e deportenan y asina haci anotacion pa ora di premiacion pa deportista di luna y tambe bosnan cay den e premionan cu sigur cu nos lo bay duna bosnan. Un algo cu sigur di parti di Erika cu hunto cu defunto Walter Mereciana a bin pa ciele pa hopi aña. i tambe huntu ku Bos di Boneiru den e era nobo aki di parti. Pasobra den pasado nos a komprendé ku Bos di Boneiru tambe ya kaba pa medio di Papi Cicilia ku den añanan setenta tambe tabata ta parti premio. Pero awor aki den e era nobo Bos di Boneiru huntu ku Erika Mercera ku e komishon ku ta traha un di nan, a menshoná un dje nòmbernan, un hòmber inkansabel tambe ku ta Peter Silberi ku tambe ta forma parti dje komishon pa asina premia deportistanan ku destaká tur luna i tambe durante aña. Nos ta bai tambe tuma kontakto ku otro persona ku nos ke kòmbersá kuné, ta di e instituto di. Deporte aki na Boneiru ku ta Indebon. Nos ta bai komuniká ku e hefe di Indebon ku ta Terrence de Jong ba pa nos skucha su palabranan tambe pa loke ta trata deporte en general aki na Boneiru i tambe riba nos kanchanan. Nos tin Terrence na liña kaba. Terrence un felis aña nobo. Tur kos bon deseonan pa Indebon den e mundu di deporte. Kiko bo por konta nos kon e kambio di aña bai i kiko nos por verwagt di Indebon den e aña 2025? Na promé lugá masha masha danki na bosnan pa e bon deseo. Tambe mi kier a felisitá bosnan ku un tremendo trabou aña pasá pa kubri deporte i pa boso sigui ku e bon trabou e aña aki tambe. Pueblo Boneriano un felis aña. Un felis aña 2025 y pa cada un di nos por logra nos metanan den 2025. Tur deportista traha duro, keda sportief, keda disciplina y mi sa sigur si nos keda riba e bon ruta nos por bay logra hopi conhuntamente. Sí, Terrence, e aña aki ki ta expectativanan cu Indebon lo bay focus riba dje pa loke ta trata e facilidadnan di deporte, competencianan cu Indebon sa bin organisa tanto escolar, e parti di di recreativo, ki nos por verwagt di Indebon? Bon, tur aña nos tin nos metanan pa nos crece. Indebon Su ekipo, nos ke pa logra mas pa pueblo boneriano, mas pa nos muchanan, mas pa nos federashonnan, mas pa nos skolnan. Paso kada aña ku nos logra un tiki mas ta pa nos mesun hendenan. I sigur aña 2025 tantu den e parti organisativo di evento i kampionatonan nos ta bai trese mas, pero tambe e kanchanan deportivo ku tambe ta bai sigui ku e proyektonan ku tin ku ta den bario, ta unu ku nos ta bai sigui ku nele pasobra den bario ta hopi importante pa nos kaba e proyekto ku nos a kuminsá aña pasá ku nele. Korekto. Kiko mas bo por bisa nos ku bosan lo tin den pipeline? Algu nobo? Bon, den pipeline, den pipeline e aña aki mi por bisa Sentro i Barionan ta bai keda un. Un tópiko i un punto hopi importante pa nos i pa gobièrnu, pasobra barionan mester bai aktivá. Ta p'esei mes nos a kuminsá ku Ambuana i tambe Nikiboko, pero e mester sigui bai Norte Saliña, Rincon i tambe Tera Kòrá, Antriol tambe. Dus tur tur mester nan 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 apoyo pa barionan por aktivá bèk. Esei ta sigur den e promé mitá aña ki nos lo bai sigui traha duro riba dje. Tambe e proyekto di Julio Angela ku ta e parti di beisbòl ta esun ku nos a bin ta hasi tantu amas di e muchanan, tantu Jossy i mester bai riba e di tres ku ta e di tres proyekto ku ta Julio Angela. Esei tambe lo bai inisiá den e aña aki. Dus tin proyektonan grandi, tin proyektonan grandi sigur ku nos mester bai finalisá i tambe terminá pa aña 2025. Nos a tuma nota na Parke Tului kaminda ku nan a traha manera un slipway spesial pa hendenan di desabilitá por a yega mas fásil na laman. Ki bo por konta nos di esaki di parti Indebon? Bon pregunta, bon pregunta esei tambe ta un proyecto di gobierno hunto cu Stinapa, di parti di gobierno, RNO y Indebon ta parti di djele. Awor aki nos ta na e di dos fase, e dos fase ta e slipway. Of ya, slipway no, un rampa pa kaminda hendenan desabilitá por baha. Pero tambe tin e fase tres pa bai kambia full Parke Tului i drech'el full, ponel aksesibel pa tur hende i drecha e speeltuin tambe kompletamente. I esei tambe ta riba planning pa kuminsá den 2025. I e di kuater fase si mi por ta mas den direkshon di RNO ku ta e parti di parkeo, e parti di e edifisio di skal. Esei mi ta kere lo bai bin mas den final di 2025 pa komienso di 2026. Pero e parke si huntu ku e huntu ku e rampa ta partinan ku mester terminá e aña aki ku ta 2025. Ok. Por ultimo, mi no por keda sin puntra bo e pregunta aki. Bo a papia over di e facilidadnan di Centro y Bario, canchanan cu tin. Con ta para cu henter e proyecto desaroyonan rondó di Stadion di Playa? Stadion di Playa, esei nunca mi no ta kere haci e pregunta ei. Stadion di Playa. Tei, mane semper mi ta bisa stadion di playa no bai niun kaminda. Stadion di playa ta wòrdu usá hopi den weganan eskolar. Nos ta bai tin interinsular kaminda atletik ta bai tin un kompetensia super grandi na nan. Futbòl ta traini na nan. Bèrdat, bèrdat e e feeling di stadion no t'ei pasobra no tin weganan grandi di futbòl manera ántes. Pero stadion t'ei, tur hende por us'ele. Nos ta trahando huntu ku gobièrnu pa wak kiko tur por bai bira einanan. Na promé lugá tin hopi kos rondó riba e tereno tambe, dus eseinan tambe ta partinan ku gobièrnu mester wak kon ta atendé promé ku nos por bai sigui riba e. proyecto di deporte mes. Paso si mi bay traha algo di dies miyon masha bunita mes enanan, nos tin e problema toch enanan di e tereno rondó di stadion. Dus gobierno ta bezig ta haci nan parti pa wak kico por soluciona cu e tereno rondó, anto einan pa despues nos bay riba e proyecto deportivo mes. Pero stadion no bay un caminda, niun hende no worry, no preocupa, stadion t'ey. E no bai un kamin. Korekto. Bon, Terrence, danki pa apseptá nos yamada pa asina deseá e pueblo di Boneiru un tremendo 2025. Nos lo bai keda den kontakto ku diferente aktividat i proyektonan ku Indebon lo bai tin durante e aña. Sigur ku si, sigur ku si. Danki. Weganan eskolar ta bai ranka sali aki dos siman, despues den ya na mart kaba interinsular. Ta bai ta na Kòrsou i Aruba, despues aprel na Boneiru, nos tin Olimpiada pa grandi, nos tin vakansieplan, nos tin e aña aki ku ta bin aserka tur hende sa di Consude, ku ta e muchanan di 12 pa 14 aña ku ta sali representá Boneiru, manera nos a bai na Bucaramanga, e aña aki ta bai tin Consecade ku ta muchanan di 14 pa 17 aña ku por sali kompetí tambe ku lo bai ta na Colombia e aña aki. Dus ta bai tin yen di proyekto, ta bai tin ABC Cup tambe huntu ku e federashonnan. Dus keda pendiente, ta bai tin hopi programa deportivo. Dus tur ku ke krese, ku ke sigui den deporte, keda ku e animo, sigui train, pasobra 2025 ta bira aun mas grandi. Danki Terrence. Danki. Esei ta Terrence de Jong di In de Bond. Ami nos a kombersá kuné. Bo mes a skucha ta bai tin bastante aktividatnan di deporte di parti di In de Bond tambe ku lo bai tuma lugá aña aki. Nos ta sigui pasobra e ora ta bai. Nos ta bai kombersá hende ki tambe e persona aki no por keda for si nos kombersá kuné pasobra si no den e kaso aki Ibi lo punta nos dikon e no tende nada di e presidente aki. Nos ta papia di presidente señor Luti Valentin. Nos ta bay wak nos ta haña contacto cu Luti pa asina nos wak cu nos ta haña contacto cu Luti y pa nos sa con ta para cu futbol. Futbol e siman ki ta grandi. Bo si Boneiru un bia mas. Siman ki segun mi tin Super Cup tambe entre Real Rincon y Uruguay cu mester wak runga. Nos tin Luti na liña. Nos combersa cu Luti. Luti, feliz. Comienso di aña 2025, tur cos bon pa FFB den e temporada aki. Kico Luti por bisa nos of Luti tin espacio pa desea e pueblo futbolista, fanaticonan di deporte, pueblo di Boneiru un tremendo comienso di aña? Randy, bon tardi. Primeramente na abo henter e personal di Bos di Boneiru y henter e pueblo di Boneiru, pueblo futbolistico, no ta balanan, un feliz aña y cu tur cos bon den 2025. Sí. Sí. Luti, ki bo por bisa nos, nos por verwacht di di FFB? Ki dia campeonato ta cuminsa bek? Kiko ta bai tin tur e aña aki? Bon, manera bo sa, FFB tin basta aña caba cu nos tin nos campeonatonan cu ta yega te final, nos ta bisa. Y nos tin nos proyectonan tur aña, e aña aki ta no ta menos. Nos ta cuminsa cu nos seleccionnan cu lo tin cu sali, pasobra esey ta mas importante. Nos seleccionnan di e diesshete mucha homber ta bai sali den februari, anto nos tin seleccion di mucha muher tambe e binti cu tambe ta bai sali den den februari pa participa na Concacaf, torneonan di Concacaf. Y den augustus nos tin muchanan tambe di e dieskuater y e diesinku cu ta bai participa na e torneo di CFU. En eseinan ta e planennan cu nos tin, pero tussendoor tambe nos tin, bo sa, nos tin diferente di nos copanan. Nos tin e ABC Cup tambe cu tambe ta ey. Men di e aña aki lo no bai tin Nation League, pero nos ta bezig hunto cu Concacaf tambe pa wak con toch nos por hunga partidonan amistoso akinan, partidonan di entrenamento pa nos seleccion grandi. Ok, ato di parti campeonato mes di futbol, nos como den siman ki ta bai tin Supercopa? No, e siman aki e campeonato ta cuminsa, e ta cuminsa dia nuebe djaweps, anto despues ta sigui cana e Supercopa, e fecha no ta exacto ainda pero lo bai pone fecha exacto ki dia nos ta na Supercopa. Ah, pasobra bo a comprende cu ta dia dies di januari ta pendiente pa el a hunga? Si tabata pendiente, pero mi ta kere cu nan lo bai schuife of cu lo Esei mi no sa sigur, mi por garantisa pasobra esei ta e directornan di e campeonato ki men di Atlanta, pero manera mira riba e schedule ki men di teinda ta un otro partido tin e dia. Ah, ok, ke men e ta e ekiponan a pidi pa cambia fecha? No, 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 no. Ah. Ta e situacion di ekiponan cual no por a hunga cu nan ta pone cu nan cambia fecha. Ya bo sa cu mayoria di hungadornan Ta hunga tambe den IG sinku, ta hunga den nan na mes ta hunga den un klas, nan mes ta hunga den IG sinku, IG shete, I 21. Anto esei ta trese difikultat ku tin biaha ku nan no por hunga sierto partido i tabata di hopi klub tambe ka bai afó ku mester a duna nan oportunidat tambe pa nan bai. Ok. Luti, nos ta bai keda den kontakto. Aña habri, semper bai Bos di Boneiru ta habri pa tuma kontakto ku Luti i Luti semper ta kontestá telefòn. Nos ta bai keda den kontakto pa asina sa mas desaroyo pa loke ta trata futbòl durante di aña. Esei sigur sigur. Men di nos ta un federashon abrí, nos ta duna tur informashon ku tur hende ke. Men di nan por yega nos kantor tambe, nos portanan ta hanchu abrí. Ku informashon ku e aki lo bai tin mas desaroyo tambe. Lo bai mira ku lo bai sali hopi atvertensia pa trabou. So esei tambe nos ta bai hasi aña aki. Ku mayoria trabou nos ta buska hende pa hasi trabou. So tin trabou ègt un direktiva ta hasié pero no tabata trabou di direktiva, ègt ta trabou di un hende apart ku nos ta paga pa hasi e trabou. Ok, saludo di Ibi Serous. Anto Ibi ta puntra e schedule òf mion bisa e e standing pa loke ta trata ekiponan ku FFB por buta nan riba Facebook. No, esei sigur sigur nos tur bai hasié. Esei Ibi mi ta trese un p'e na kas. So mi ta komprendé ku eso mi ta trese na kas p'e. Danki Luti. Ok, danki. Tur kos bon. Si, esei ta Luti Balentin, presidente di FFB, Federashon di Futbòl di Boneiru Shonan. Manera boso sa, e siman ki ta programá pa sigui ku futbòl. Si mi no ta erá ta dia nuebe mes djawees tin e weganan ta kontinuá, anto keda pendiente. Pasobra nos a comprende cu tur cos ta cla. Sharit da Silva Piloto, bo ta ey? Saludo pa Sharit da Silva Piloto. Por ultimo nos ta pasa pa noticia di deporte mes, e parti di NBA. Nos ta bay wak cu nos ta haña contacto cu Ryan Marta, pasobra e ta e un djasunnan cu ta sigui NBA basketball hopi djacerca pa nos bay wak cu nos ta haña contacto cune pa asina Wak kiko e por bisa nos, ma bis'é mi ta yam'é onverwacht den 2024 i den 2024 mi a bis'é mi ta bai yam'é onverwacht den 2025. Anto nos ta yam'é, nos ta wak e ta kontestá telefòn, pasobra si no tambe nos ta buta Ryan Marta riba blacklist pa e parti aki. Den fin aña el a hasi tantu aña kasá, ta reketu. Bien na Ryan riba e parti aki tambe nan wak nos ta purba na haña kontakto ku Ryan e telefòn ta ring Ryan ku e telefòn pasobra mi sa ku bo ta skucha Bos di Boneiru Saludo felis atardi Ryan a kontestá telefòn Ryan bo me sa pabien di bo añanan kasá den luna di desèmber i tambe tremendo 2025 den e aña ku a kuminsá aki. Sí, mi di lami ku e telefòn mi soro montar di Randy montar di oyentenan pasobra niki bon pone mi riba blacklist. Bo mi misa pasan? Raya ta skucha. Asina. Raya, sí, konta nos, hòmber, kon a bai? Sí, no, a bai great. Mi ta kere e parti di basket tambe durante december mi a logra bai wak un wega kontra di basket di Miami Heat kontra e ekipo di Oklahoma City Thunder ku ta e ekipo number un awor aki den NBA ora ta yega na Western Conference. Kaminda Miami Heat no por a gana e number un awor aki pendiente pero Siguiendo mesora riba esei, p'esei bo ta yama mi pa basket. Mi ta kere ayera bo ta tin un enkuentro ku ta un tiki mas interesante ku ta ta e number un ku ta OKC, Oklahoma City Thunder, kaminda nan enfrentá e kampionnan aktual di basket ku ta Boston Celtics. Pero asina ei mes e ekipo yòn di Oklahoma City Thunder a sa di gana ayera for di e ekipo di Boston Celtics. Amen. Si mi dispas un ratu ora ei riba e standing nan un ratu Renny, mi tin ku bisa ku na number un awor aki, no ta mi ta papia, mi ta pasa prome Eastern Conference na number un awor aki e prome seis ekiponan ku si dado momento kampionato di basket lo a kaba awor aki ku ta klasifiká outomatikamente kaba pa playoff, e prome seis ekiponan ta Cleveland Cavaliers, Boston Celtics, New York Knicks na di tres lugá, Orlando Magic na di kuater lugá. Di sinku lugá tin Milwaukee Bucks i na di seis lugá tin Miami Heat. E kuater ekiponan kaminda ta bai hunga play-in lo ta Atlanta Hawks, Indiana Pacers, Detroit Pistons ku Chicago Bulls. I naturalmente e sorpresa akinan ta keda tòg ekipo di Philadelphia 76ers di Joel Embiid ku a yega di sali vários bia MVP di eigenlijk kampionato. Kaminda nan ta sinta awor aki na di diesun lugá. Ki manera ku ta pinta si awor ki kampionato lo a kaba e ekipo di Philadelphia lo ta pafó di play-off. Nos ta sigui mesora tambe pa ora pa e Western Conference. Manera mi a splika awor kaba Western Conference bo tin e number un awor di NBA na primer lugar ta Oklahoma City Thunder despues ta sigui pa e prome seisnan ku lo klasifiká ta Houston Rockets bo ta sigui mesora pa Memphis Grizzlies, Denver Nuggets, na di sinku lugar bo tin Los Angeles Lakers i na di seis lugar bo tin Dallas Mavericks. I ora bo ta sigui mesora pa e kuaternan ku na momentonan ki lo bai hunga play-in ku ta LA Clippers, despues bo tin San Antonio Spurs di e mucha hòmber yòn yòn, despues bo tin Stephen Curry di e ekipo di Sundoggy Dog na di nuebe lugar i na di dies lugá ekipo di Minnesota Timberwolves. Anto akinan sigur sigur e sorpresa pa tur hende ta te ainda ekipo di Phoenix Suns ku ta pará na di diesdos lugá kaminda bo tin Kevin Durant, bo tin mas einan nan tin manera tres superstar den ekipo di Phoenix Suns pero ku no ta dunando resultado. Esei ta meskos ku den futbòl no tur bia pasobra bo tin tur e superstars den un team esei ta nifiká ku outomátikamente bo team lo drei zeta. Amen. Esaki ta standingsnan awor aki di basketball, tantu di Eastern Conference ku Western Conference, Renny. Mi a duna bo un round up e weganan di djawe pa wak. Ami lo sigur pa esunnan ku ta gusta. Bo tin Spurs versus Bulls awe. ku ta sigur sigur un wega ku ta hopi interesante pa wak i tambe ekipo di Mavericks lo topa ekipo di Grizzlies. Ja Ja Morant di ekipo di Grizzlies tin un lekshon, mi no sa ke ta e bek awe nochi, esei lo mi tin ku find out, pero esei ta weganan sigur sigur interesante awe i bo tin naturalmente mane esunnan di diesdos luga ku tin bai ku e punto ku na diesun luga bo tin 76ers, diesdos luga na West bo tin ekipo di Suns, nan tambe lo topa otro awe nochi. Asina ki ku nan lo Bon. Nan bai wak ken ta bai buska bon di drenta tòg den e lastu dia esei promé ku playoffs Kuminsá. sera i nos ta bai drenta den esei. E parti di NBA mi sa ku abo ta Miami Heat, ma mira ku nan a suspendé Jimmy Butler pa shete wega. Sí, mi ta kere Jimmy Butler no ta djawor aki, mi ta kere tambe durante di ma ku ya, naturalmente ami ta fanátiko di alma, m'a konsumí un tiki na e momento ku Jimmy Butler e wega mes ku mi mester bai wak ta dos minuut lo hunga pa, pero Jimmy Butler ta un tiki mal kontento, si bo komprondé kos bon tambe. Si esnan ku ta vòlg NBA, Jimmy Butler ta awor ke ta den un max contract, e ta den su último aña, anto no lokual normalmente teamnan sa hasi, Nan ta bin papia y nan ta extende e max contract. Max contract men Jimmy Butler ta worde paga casi cuarenta pa cincuenta miyon pa añ, Renny. Pa añ. Eso. Pero e ke un extension di esaki. Enton locual cu Miami Heat ta bisando, mirando cu bo tin 35 aña, nos no ta bay duna bo un contract di tres aña riba max contract ainda. Ke men Jimmy Butler ta mal contento, e no ta dunando tur cu tin den ekipo di Miami Heat, anto despues riba dje, tanto Pat Riley cu ta esun cu ta eigenlijk esun cu ta. Manehá e hungadornan i buska hungador, a ekspresá su mes riba un manera no nèchi tokante di Jimmy Butler, bisando ku Jimmy Butler mester sera su boka i hunga bala. Na otro banda, Jimmy Butler ta ekspresá su malkontentu ku e ta ku e ta sinti su mes no na kas anto ku e no tin plaser mas di hunga bala pa ekipo di Miami Heat. Jimmy Butler den momentunan aki ta e úniko superstar ku Miami Heat tin i naturalmente e ta duel ami di kurason ku bo tin ku despedí di Jimmy Butler, pero awor aki bo tin ku wak Tantu kiko ta miyon pa Jimmy Butler i kiko ta miyon pa Miami Heat. Nos tin ku keda pendiente den notisianan ku ta bai 30 pasobra den suspenshon di shete dianan ke tin aki mi ta nos por forwagt tambe ku kisas ta bai bin un trade un kaminda nai pero pa unda te ainda esei tur ta spekulashon ñuende no sa presis unda Jimmy Butler ta bai kai i kiko ta bai sosode ku ekipo di Miami Heat. Mientras tantu nan ta konfortablemente na di seis luga ku nan te ainda ta den playoff. Ok. Ryan, nos ta keda te aki nan, ora ta bai. Nos ta bai tin bo mas durante di siman pa nos sigui papia over di basketball. Ok, mi amigo. Thanks, thanks, danki pa oportunidad. Asina ki tur ekipo, mesa tur deporte ta haña un tiki chance den bo programa. Ok, danki Ryan. E ta Ryan, Ryan Marta ta bira e parti, m'a bis'é, m'a bis'é, mi bis'é ta kiko ta e sorpresa. Pero ya el a sinti cabo ta kico ta unda mi ta bay cune den 2025 pa loke ta e deporte di NBA. Sin duda Raya ta un dje esunnan cu ta sigui basketball hopi dje cerca. E ta biaha hopi pa Miami bay wak weganan di Miami Heat. E ta sigui nan hopi dje cerca y ta bal la pena pa nos sa di Ryan ora e weganan ta tuma lugar. Ryan bin duna henter un bay bin di tur e weganan. Nos a haña mientrastantu tambe e standing pa loke ta trata futbòl ta lo siguiente, Nos tin Real Rincon, esaki ta pa Ibis Arrows. Den e pitu aki nos ta pidi Feliciano pa nos bai un rato asina un tiki mas largu pa asina nos papia wak kon nos por finalisá e parti di awe. Ta lo siguiente, nos tin Real Rincon ta riba ku nuebe punto, Ibis Kuchas, sigui pa Vitesse. Tin shete punto. SV Uruguay tin seis punto. Atletico Flamingo tambe ta ku seis punto. Sigui pa Vespo na di sinku lugá ku kuater punto. Riba Peru, riba tende ta mi team. Riba Peru tres punto. Young Boys tin un punto. SV Juventus di Alipio Gulu tin un punto. SV Estrellas tin sero punto. SV Terra Kòrá ta na di dies lugá ku sero punto i Independiente Boneiru na diesun lugá ku sero punto. Esei ta e standing ku nos tin pa loke ta trata futbòl di Boneiru. Weganan ta sigui, nos mira ta kua ta e weganan ku ta bai tin durante di e siman aki. Ta kuminsando dia dies, djabièrnè dia dies e weganan ta kuminsá. Tin Uruguay kontra. Kontra e tim di Ibis Rous Feliciano. Uruguay kontra ATC ta hunga djabièrnè dia dies. Djadumingu mes tambe tin wega, ta einan ta Juventus ta bai topa e ekipo di Independiente, laga nos wak Independiente mes, si Independiente Boneiru. Djarason dia diesinku bo tin Arriba Peru kontra Estrellas, djaweps dia dieseis bo tin Flamingo kontra Vespo i Real Rincon ta hunga djabièrnè otro siman dia dieshete kontra e ekipo di Vitesse. Tremendo futbòl ta bai sigui shownan, anto sigur Bos di Boneiru lo bai tei ku e narashonnan. Kon nos tin un lema Feliciano, e lema yama Un ranká te final den 2025 ke me Ibi ta contento tur hende bati man bati man pa no sende pa gara. Para Bos di Boneiru ke narashon manera semper bosnan a kustumá kuné team ta kla tur kos ta kla FFB ta kla tur hende ta kla ke men narashon live streaming di Bos di Boneiru ta bai ranka sali djabièrnè awor Den stadion Antonio Trinidad. Esaki no ta nifiká ku bo no ta bai stadion. Nos ke pa bo bai stadion, bai wak e weganan, paga yuda, kontribuí na FFB i tambe e ekiponan. E transmishon ki ta pa hendenan ku ta biba pafó di Boneiru. Esunnan ku no por yega stadion di Antonio Trinidad. Sí. Ibis Arous ta den? Ibis, no, no na hospital. Ibis Arous tambe por keda na kas wak e? Ibis tin bai stadion, no? Bo ke pa Ibis tin ku bai stadion, e tin ku pasa buska Alipio Gulu. Huntu nan bai stadion. Sí, ok. Ibis tende, Ibis tin, Ibis tin mag di bai ke telefòn, ku televishon, ku radio, ku tur kos. Ah, ke ta wak. E por wak tur dos, no? Sí, e por, sí. E por wak e ripitishon. Sí, sí, e por wak e ripitishon ora ku. Tardansa di un par di sekondo, pues e ta keda wowo bai dilanti, wowo bini na Sí, telefòn, ok. wowo bai dilanti. Anto si Ibi ke sinta na kas wak e live streaming, e tin kombersá ku Feliciano kuantu e tin ku paga. Sí. Sí, Ibi tende? Si Ibi ke sinta na kas wak wega e futbòl, yama Feliciano. Feliciano ta pone un oferta ku Ibi por sinta na kas wak e weganan via di live streaming. Asina, pero pa prome ku nos sera, nos tin ku sera e kos aki kayente. Rumannan, wak e bute bute potret pa nos riba pantaya, anto he e nan ta bisa ta prome dia Renny ya ba start ke koi kaba, laga nos mira shownan. Ombo, mira un stadion di Kralendijk pa tur hendenan ku ta. Mira ki bunita stadion ta tin den playa. Wak e, Felicia, bo por konta hendenan ku tin den stadion ei? Masha hopi hende mes aki ta ta un partido di futbol, segun mi ta Vespo kontra Flamingo, un di e ultimo partidonan ku tabata tin den stadion di playa. Stadion bala bala manera nos Kolega ku no ta huntu ku nos mas ku ta wòte Veneciano ta bisa, Bala! Bala! Mira ki yen yen! Anto wak kon nos stadion ta aktualmente? Wak ki? Ai ai ai, yerba ta bèrdè pero bashí. No tin nada. Ki dia nos stadion ta bin den kaya? Ora bo ta kore riba kaya di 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 e kaya aya internashonal bo ta bin abou, Feliciano ki bo ta mira? Ora bo ta bin fe aeropuerto na ki? Heru bieu. Container. Ki ki di centro di ciudad shona man hasi algu niet kunnen. Un berguensa cosa ki ta ku bo ta drenta den centro di ciudad prome cos ku bo ta mira heru bieu boto barco ku kiko un caminda ta tin un stadion ku mester ta e centerpiece di nos ciudad no ta ei mas anto mira ki antes. Si si ya te mira nostalgia. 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 Te mañan ku Dios ke. Special Security Service Boneiru, Nos lo bai bin ke propaganda amplio riba Special Security Services. Tambe nos tin Rocargo ku tambe ta bek ku nos den nos programa di deporte Rocargo Services. Un saludo pa Robichi Cruz. I tambe nos tin Obersi. Obersi Group tambe ta hasi su entrada den nos programa di deporte tambe. I nos tin Punta Blanco Chicken Farm. Punta Blanco Chicken Farm tin ate aña habri un tin cuenta tin galiña na granel. Tres galiña pa dies dollar el a keda mesun co. Masha hopi galiña tin. Nan a cumpra hopi den fin di aña, awor ke nan ta cumpra hopi pa carnaval. Tres galiña. pa dies dòler so i nan ta situá na Punta Blanco 90. Bo por yama nan na shete shete shete, 50 12 i bestèl bo tres galiñanan na Punta Blanco Chicken Fry. Nan ta abrí di djaluna te ku djadumingu for di dies or di mainta pa 12 or di merdia i dos or di atardi pa mitar di kuater. Yama Win Webu mesora buska bo tres galiñanan pasobra aña habri galiña nos ta sigui kome. Anto Feliciano bo ta bai pariba no bo ta tende kokokokokokokokokdek eseinan ta galiña. Anto ora bo tende kokoyoko esei ta gai kumpra nan tambe pasobra bo tir'é den weya e tambe ta bira galiña galiña. Anto nos tin e e Omira tambe ta abri. Omira ta habri Anto awe Omira ta abri riba djaluna ta e ku un plato mas delisioso ku bo por haña na Omira ta bonchi kòrá. Awe nan tin bonchi kòrá pa solamente 12 dòler, nan tin balchi karni tambe pa 12 dòler i e sòpi di kabritu tambe nan tin. Nan ta wòrdu sirbí ku sea aros blanku, aros moro, batata fresku asá, batata fresku halá, sea su so òf ku spinashi, bèrdura herebé òf salada bèrdè. Aya na. O mira sna, yam'é awoki mes na shete 80 28 80, bestel bo bonchi kòrò òf balchi karni òf sòpi kabritu, anto bai kaya Nikita number sinku dei bai buska bo plato delisioso awe na Omira. Kòrda bon Feliciano, ora bo kome na Omira, wak bo kara den spil, mañan bo ta lanta un dia mas yòn. Expertonan di Optica Class por controla bo wowo y recomenda bo e miho bril na midi. Bril di solo pa bisti riba bril di bista, lens di colo na midi. Optica Class tin acuerdo cu ZVK. Lugar di parkeer no ta un problema. Horario di servicio ta di djaluna pa djabierne di ocho or pa 12 or y di dos or pa seis or. Optica Class ta e unico optica cu ta habri riba djasabra dunando servicio di mitar di nuebe te mitar di uno. Pa mas informashon yama shete uno shete sero kuater 55. Optica Glass, we are more than a good optic. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or di mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or di mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, ya.